Я в мир удивительный этот пришел Отваге и правде учиться. Единственный друг, дорогой комсомол, Ты можешь на нас положиться. Мы пройдем сквозь шторм и дым, Станет небо голубым. Не расстанусь с комсомолом, Буду вечно молодым. Не расстанусь с комсомолом, Буду вечно молодым. Грядущие дни, как во все времена, Недобрым метелем кружится. Родная моя, дорогая страна, Ты можешь на нас положиться. Мы пройдем сквозь шторм и дым, Станет небо голубым. Не расстанусь с комсомолом, Буду вечно молодым. Не расстанусь с комсомолом, Буду вечно молодым. Үтүө киэһэннэн күндү көрөөччүлэрбит! Бүгүҥҥү биһиги биэриибит умнуллубат эдэр саас ахтылҕана комсомол 80 сылыгар ананар биэрии. Саха сиринэ комсомол тэрилтэтэ ыччат бүтүн союзтаах коммунистическай сойууһун бойобуой этэрээтинэн буолара. Комсомол 80 сааһа араас көлүөнэ дьон эдэр оҕо сааһыттан саҕалаан олоҕу умнуллубат түгэннэрин эргитэ саныыр кэмэ буолар. Ол курдук биһиги бу нэһилиэкпит биир кырдьаҕас олохтооҕо, сэрии ветерана Егоров Василий Александрович эмиэ кырдьаҕас комсомолецтартан биирдэстэрэ буолар. Бүгүн биһиги Василий Александрович дьиэтигэр кэлэн ыалдьыттаан олоробут. Баһылай Александрович, бастатан туран бу комсомол 80 сааһын туолуутунан бу эйигин кырдьаҕас комсомолец буоларыҥ быһыытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна буоллаҕына бу бэйэҥ олоҕуҥ туһунан хантан төрүттээҕиҥ туһунан уонна аан бастаан хаһан комсомолга киирбитин туһунан биһиэхэ кэпсии түһэриҥ буоллар. Ленинскэй комсомолга мин 38 сыллаах киирбитим. Ол саҕана бу дойдуга холкуостааһын ити түмүктэнэ илик кэмэ этэ. Онон бу комсом биһигини маҥнай ол холкуоска буоллаҕына комсомол искэ уоҕата, ону оройуонтан биир боломуочунай таххан комсомольскай тэрилтэни олохтуубун диэн миигин Слепцов Николай Дьөгүөр үһү Макарова Дарья Егоровнаны комсомол чилиэттэрин буолаҕыт диэн этэн киирэн оройуоҥҥа онтун бигэргэттэрэн биһиги ол тиэрмин аатынан колхоз комсомольскай тэрилтэтин дьоно буолбут. Онно биһиги үлэбит диэн партийнай тэрилтэлэр эҥин диэн уохтар. Онон хомсомуольскай тэрилтэ, партийнай тэрилтэ бэйэни олохпутун үгэр дииллэр этэ. Ол курдук агитацияны үлэни холкуостары тэрийиигэ, холкуоска дьону киллэртээһиҥҥэ уонна ыраас олох иһин охсуһууга уурар этилэр уонна агитацияны диэн эмиэ кэлбит хаһыатынан матырыйаал оҥостон туран ыаллары кэрийэ сылдьан хаһыат ааҕан иһитиннэрэр этибит. Ол холкуостааҕы үлэ итинник барбыта. Онтон быыбар буолбута ити кэмнэргэ Верховнай Советтан аллара олохтоох эбиэккэ диэри аҥы кистэлэҥ куоластаан олоххо киириитэ барда. Онно миигин олохтоох эбиэт быыбарыгар Уһук Күөлтэн депутат оҥорбуттара. Ол депутат оҥороннор эбиэт секретарынан талбыттара. Эбиэт секретарынан түөрт сылтан түөртэн биир сылга диэри үлэлии этим. Ол үлэлиир аны ол тиэлмэ Колхуоска төрүт колхуоспар эмиэ быыбар барбыта, астаапсыннар ырыппыттара. Миигин онно бырыбыганньык Елена уонна колхуос суотчутунан оҥорбуттара. Оннук үлэлиир тохпутуна сэрии буолан ааста. Сэрии иккис сылыгар мин аармыйаҕа барбытым. Онон Аармыйаҕа биэс сыл улууспалаабытым. Эрии кэнниттэн биир сыл улууспалаан баран кэлбитим. Аармыйаҕа маҥнай пехотаҕа сылдьаммын Калининскай уонна Белорусскай уобаластарынан Смоленскай, Витебскай куорат, Ржев куорат туһаайыытынан ньиэмэс бөҕөргөтүн кимэн киирэ сатыы сылдьыбыппыт. Сылдьан мин этэннии аҕыс күнүгэр араанньы буоттум. Араанньы буоламмын госпиталга тутуллубутум госпиталтан нөҥүө муус устарга диэри эмтэнэн үтүөрбүтүм. Госпиталь кэнниттэн бэһис ыарахан артиллерийскай дивизия түбэспитим. Бу дивизия Эбиэскэ үһүс Кыһыл Армиятын резервэтинэн уонна улахан кылаабынай командующай резервэтинэн ааҕыллар этэ. Онон бу дивизия бэрт киэҥ эринэннэриини ыыппыта уонна улахан наадалаах боруоннарга бөҕөргөтүүлэргэ кини кыттар этэ. Онон ити быыба Финляндия кэтэҕинэн Типинскэй автономнай республика тема ол территориятыгар аана маҥнай онно Тиксибитим ол дивизияҕа Маннаргием линията диэн аатырбыт линияны үттэриппиппит. Ол кэнниттэн биһиги быыбар куораты ыламмыт Финляндия столицатыгар Хельсинкигэ барарга оруктунан таххан эрдэхпитинэ бирикээс кэллэ. Финляндия эйэлэстэ онон төттөрү иллэттээн диэн төттөрү киирэн биһиги Болгариянан арҕаа судаарыстыбалара барытынан Венгриянан, Чехословакиянан, Австриянан эригэ Австрия столицатын уонна Венгрия столицатын ылыыга кыттыбытым. Онтон сэрии 45 сыллаахха биһиги Австрия уонна ньиэмэс государствотын быыһыгар тиийбиппит кэннэ ол түүн сэрии уурайбыта. Онон сыныгар стройдаан бараннар миитин оҥороору оҥорбуттара. Онно сэрии бүттэ, ньиэмэс капитуляциялаата. Ниэни кытта устуруйдаан тура сардаан үөрүүкэтигэр этиэк хаһыыта-хаһыыта бэйэ-бэйэлэрин бырахсаллар, бэргээһэлэрин бырахсаллар, пилоткаларын бырахсаллар. Онно улахан үөрүү буолла. Ол гынан баран биһиги хомолтолоох хаалбыппыт. Ол күн Кыайыы параада буолуохтаах этэ Москваҕа. Онно буола биһиги командированиебыт суох, Таратпиана таҥаһын сылдьабыт, онон маннык көрүҥмүтүнэн бу кыайыы параатыгар кыттар кыахпыт суох, онон хомойумаҥ, дьэ биһиги киһи сылдьыбат, ойуурга таххан командирование кэллэрдэрэ олоруохпут диэн ойууга таһаардылар. Арыы-арыы лөк-лөк-лөк улахан ойуурдар бааллар, онно маҥнайгы ойуурга Ийэ массыыналаахпыт американскай икки тохтооннор манна түһүөхпүттэн тохтообут баран хааман эрдэхтэринэ пехотнай минаҕа түбэһэннэр атахтара буолла икки уоппар. Онтон атын арыыга ирдээтилэр таһаардылар. Дьэ онно биһиги атырдьах ыйыгар хаҥасыгар диэри олордубут. Ойуурга. Ол командирование кэллэ, гимнастерка, пилотка, погон эҥин андаа таҥаһа формата. Ону кэтэн баран дьэ төптөрү биһиги тимир суол загруженнай, онон бэйэбит атахпытынан, массыыналарбытынан дойдубутун булабыт диэн буолла. Иннидэн бэттэх киирэн истибит Румынияҕа кэлэн тохтоттулар. Сибу диэн куорат баар эбит, аамай территориятын ортотугар. Ол куоракка биһиги кыстаан Кыстаан баран эһиилигэр эмиэ бэйэбит массыынабытынан барабыт диэн буолла. Эмиэ дьэ хаһан хонугум эрдэ айанна. Арҕаа Украинаҕа кэллибит. Онно тохтоотулар. Мин ааспар демобилизацияҕа барар укаас таҕыста. Онон кэлэн иһэн миигин буоллаҕына бу Америка массыыналара хаалыахтаахтар, бэйэбит төннө сылдьыахтаахпыт. Онно уоппардар куустарын сиидибит таҕабыт, эн онно үөрэн ахан диэтилэр миигин. Онтон ол укаас тахсыбыта кэннэ дьэ хайдах буолаан исписийээн ылан үөрэнэн бараҕын дуу, билигин дойдулар бараҕын дуу диэтилэр. Ону мин дойдубар диэтэ. Дойдубар диэтим. Тимир суолга киирэрим билэр Москвалыы тимир суолга уонна аҕыйах харчы ону аҕыйах сухой паёк биэрдилэр, ыһыктарыйан ыыттылар. Онтон Москваҕа тиийэн кэллим. Дьэ, ол түүн станция, тимир суол станциятын дьуһуурустубатыгар бардым. Москва Иркутск хаһан барарый диэн ыйыттым. Соҕотохпун ким да табаарыс суох. Дьэ, аны түүн биир чааска барар диэтилэр. Дьэ, ол түүн киирэммин вагоҥҥа киирэн Иркутскайга диэри һэттэ кэллим. Һэттэҕинэ баран Иркутскайга түөх хоннум аны Иркутскайтан борохуотунан таһаллар бэттэх Лена баһыгар диэри түөх хонон баран дьэ борохуотунан онтон массыынанан Лена баһыгар аҕала үөккээтилэр. Икки борохуот тиийэн кэллэ онно бэтээстээх борохуоттар онтон видеостарыгар киирэн олорон Дьокуускайга тиийэн кэллим. Дьокуускайга тиийэн кэлбитим Уһук Күөл ыһыаҕынан радионан биэрэ тураллар. Оннук ыһыах бара турарын диэннэр 21 хоммутум Дьокуускайга хааттаран. Оччо борохуот буунтааҕа кэлэн баран хос тиийэн эргиллэн кэлэр. Ону кэтэһэн. Үс туут түөрт хонуу биһиги уоттаран кэлбит этибит. Ордук атырдьах ыйын бүтэһигэр кэллим. Хомуур үлэтэ чөкөйөн эрэр эбит этэ. Отоо кэлэн кэлбитим ийэм баар эбит, балааккалыы сылдьар эбит. Уонна баттым үөрэнэ сылдьар эбит. Быраатым эмиэ мин кэннибиттэн армияҕа баран ыыллан, доруобуйатынан мөттөөн кэлэ сылдьар эбит. Баһылай Александрович, онтон бу сэрии кэмигэр комсомолецтар төһө түмсүүлээх этилэр уонна комсомолецтар туох үлэни ыыталлар этэй? Ити комсомолецтар ол биһиги колхозка баар ыччаттар бары үксүлэрэ комсомол чилиэнэ буолбуттара. Кинилэр үлэни хонтуруоллуур этилэр. Холобур, ыһыы өҥөлүтэ буоллаҕына, ыһыы ыйаматын ыскайдыахтара, уоруйахтара диэн түүннэри сааны ыйдан бурдугу ыһыытын көрөллөр этэ. Уонна үөһү туругун көрөллөр. Бэйэлэрэ эмиэ үлэлииллэр. Ону комсомол уонна аһара активнай этэ. Комсомоллар диэн ханнык баҕарар үлэҕэ туруордулар даҕаны дэптэри этиитэ суох онно үлэлээбитинэн бараллар. Онон комсомол баар буолан бу колхуостар тэрилтэ хаһаайыстыба өттүнэн бөҕөргөөн испиттэрин ити сэрии алдьатан турар. Сэрии аҕынан отто комсомолецтар Сэрии аҕана хаалбыт комсомолецтарыттан ол сэриигэ барбыт убайдарын, бырааттарын үлэтин эһэн кытта холбуйан түүннэри күнүстэри үлэлиир этибит дииллэр. Ону мин сэриигэ сылдьарбын билбэт көрбөтөҕүм. Онон кыайыы даҕаны. Итиһиллиитигэр оччотооҕу хостор араас тэрилтэлэр, ыччаттар бары күүскэ турунан биир киһи курдук үлэлээбиттэр. Кыайыы иһин диэн лозуннара. Сэрии үөрэхтээһиҥҥэ Саха сирин комсомолецтара үлэлэрэ олус элбэҕин бары билэбит. Эһиги бэйэҕит бу комсомолецтар быһыытынан туох үлэни ыыппыккытый бу биһи нэһилиэк олохтоохторо үөрэҕириигэ туруналлан туһугар? Комсомолецтар колхоз производствотын таһынан общественнай ноҕурууска курдук үлэлии хас сыл сылдьан үлэлииллэр этэ. Оттоон нэһилиэнньэ үөрэҕэ уох, ону үөрэхтээһиҥҥэ улахан дьону үөрэтэр оскуола диэн, ону култармейстер кэрийэ сылдьан үөрэтэр учаастактара диэн тэриллэллэр этэ. Ол оскуола дьиҥнээх барыгыраамалаах уонна оройуон халааттарынан сүүмэрдэммит дьоннор үлэлииллэр этэ. Хамнастаах этэ, кыра да буоллар. Оннук үлэлээн үөрэҕэ ахсаана лаппа аҕыйаан иһэр этэ. Кыра начальнай үөрэх объемунан улахан дьон оскуолатын бүтэрбит дьоннор билии ылан таххаллара. Үтүөрдүк үөрэхтээһиҥҥэ кыттыылара. Бэйэлэрэ эмиэ ол таһынан бэйэлэрин билиилэрин үрдэтинээри бу Элгээйи тэриллэр куруһуоктарга киирэн үөрэнэр этибит. Үөрэнэр этилэр уонна ыччаттар. Ордук билигин Оккугун таххан үөрэниҥ диэтэххэ эбилээллэр биллибэт. Ол хакка комсомолга хайдах ылаллар этэй? Комсомолга биирдиилээн бэрсэнээн ылаллар этэ. Маҥнайгы үрэхтэри тылан ылар, ол туурах таһаарар, испииһэк түһэрэр райкомолга олор бүрүйэҕэ ыҥыран киилэриттээннэр онно көрөллөр. Биитэр элбээн киһи буоллаҕына таарыйа сылдьыаҥы дуолларах бэйэлэрэ үрдүөтэххинэ бүрүөлүүллэр этэ. Күндү көрөөччүлэрбит, Баһылай Александровичка бу кэпсээнни кэпсээннэрин иһин биһиги улахан махталбытын тиэрдиэххэйиҥ уонна кини тус бэйэҥ олоххор доруобуйаны уонна ыалдьан сүтэн хаалыма мэлдьи биһигинин бу иһиэннэргин оҕолоргун бэйэҥ бу сүбэ-ама буолаҥҥын үөрдэ тураргар баҕарабыт. Баһыыба.